Stevens o'r diwedd, mlaen â hi at Beaumont. Peniad i'r canol at Major yn cael ei giro i'r bêl wrth a hawdd gan Mumford. Cyfle arall yn un i Major. Gofod mynd o gwmpas i Luke Evans. Yn twyllo. Major. Heibio ceg y gol. Fflach bach y Major yn medru wneud. Just yn twyllo pob efo edrych at hynny hi nôl. Pob yn mynd am hwnna. Chdi'n gwybod i syniad o unwaith mae'n dod â'r bel yn ôl ar ei droed de. Ti'n gwybod mae'n mynd i drio cymryd ti ar i grymannu mewn i gonau bell yna. Y post yn y gosa. Ac yn y canol. Mae'r peniad gan Scott Williams. Oedd hi'n andros ar bediad hefyd ma. Dwi'n meddwl bod hi'n taro'r targed, ond mi o'na law gan y golgeidwad. Dafydd y Goliaeth oedd i fod. Ond o'r hanner cyntaf, ddim yn glir pa'n oedd Dafydd a prin oedd Goliaeth wedi bod yn hanner cyntaf cyfartal. Cole yn rhoi'r bêl fewn i'r canol at Iaw! A'r gŵr mawr o'r cefn nawr yn cwrt Caersws o'r peniad cael ei wthio dros y trawst, ond mae yna gerdyn coch. Oedd hi'n arbediad campus o rwla, ond llaw pwy. Croesiad da, un o'r igorion o'r Fflint yn y gêm. Rwan ta, fyny. Dyna ni, Alan Bennett oedd ar llaw bwysig na i wthio hi dros y trawst. Oedd hi twyllo ni gyd. Sneaky oedd hwnna. Oedd o'n e-mail bod hwnna arbediad y tymor. Ac Bacbro am gic o'r smotyn sal yn syth at Perry, ond Perry yn gwneud smonach o'n ni. A mae Fflint ar y blaen. Perry yn boenus o agos i fod yn arwr yn fyna. Mae bob dim yn gywir gan efo. Mae o'n gamblo, bydd acro mynd lawr y canol. Ond bron, mae o ar y ffordd i'r chwith. Newid i feddwl a deifio teg at y bil. So fe jyst yn aros yn llonydd bron. Ddim wedi penio i. Diaw yn trio clirio Mitchell. Mynd o bell. Mae o'n gwybod edrych arno fo. Mae o'n gwybod mae hwnna'n gyfla. Y term da ni'n defnyddio yn y byd pel-droed, Ifan, ydy the chip shop is open. Pan mae'r chip ymlaen a mae'r golgeid oddi ar ei linell, ti'n deud wrth y gyd chwaraewyr, chip shop's open. Mi oedd y shop chips ar agor yma. With the penalty, did you see it was handball straight away? Because we thought it was a good save, first of all. Are you sure with your glasses? They're not very good. I thought, well done. I thought, well done, goalkeeper. But then you see the replay. Did you see straight away handball? Yeah, straight away. I saw that straight away. Yeah. And the penalty again, it goes in. It doesn't matter. I was a bit lucky, to be fair. Like I saw him go to the side, and after I want to change the last minute, but it was too late. But anyway, it's a goal. It's a goal.